nagkakalingon, maganda daw. Nagmamaganda. Pogi! Pogi daw, oh! Pogi ka ba? Buti naman tinakpan mo, pogi ka ba? Buti naman niya. Ganda! Maganda daw, oh! Ganda? Maganda daw! Ganda! Ay, maganda daw, oh! Kuya, kuya! Maganda daw! Uy, ganda. Uy, patingin nga? Ano ka? Hindi ako maganda, hindi ako pangit. O, ano? Ay, ano ka? Ganda? Pogi! Ay, pogi daw. Kuya, pogi daw, oh. Kuya, pogi daw. Lumingon? Oo, lumingon. Uy, hindi. Pogi, ulitin ko, kuya. Ulitin ko. Pogi! Oh, tumamo pala, pogi daw siya. Pogi! Pogi! Yo! Kuya, lumingon, pogi daw. Pogi? Sino? Eto, lumingon. Pogi daw? Oo. Uy, hindi nga. Hindi din. Pogi daw. Ay, nakikita ko pa, maganda ba talaga? Ay, ano? Oh, ano? Ayun, no, maganda ka doon. Yun, mas Bumali. maganda. Yun, wow. Tumukha na. Ako mali po. Tay! Pakialalay na lang po yung tatay ko. Sige na po. Pakialalay lang po. Pakialalay na lang po kasi ibabalik ko pa po yan sa ano eh. Pakialalay na po yung tatay ko. Patay? Sige na po. Opo, tatay ko po yan. Tay! Pakiano na lang po! Pakiano na lang po! Pakiano na lang po! Tay! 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 Pakitulungan na lang po! Pakiayos na lang po yung tatay ko! Sige na po! Paayos na lang po! Tingin sa tatay ko! Pakitulungan lang po yung tatay ko! Pasensya na po yung tatay ko! Pakitulungan lang po! Pakitulungan lang po yung tatay ko! Sana po! Yung tatay ko! Sige na po! Pakitulungan naman po! Dili ka po. Pwede ka. Dili po. Bakit tatay ko? Ate, huwag ka magagalit ha. Trabaho lang to. Ano, pare, yun na natin. Pwede na? Tara na. Pwede na? Oo. Pwede Wala na? naman, wala naman tao dyan, di ba? Walang tao. Pwede na? Tara. Pwede na. Ayun, ate. Ayun, ate. Pwede ka natin. Pwede ka na. Ayun na. Pwede ka, girl! Pwede ka mag-artista, girl! Pwede na to. Girl, pwede ka! Pwede ka mag-artista, girl! Sige na, ano? Sino ba dito? Sino? Pwede ka, girl! Pwede ka, ayun, no? Oh, pwede ka mag-artista, girl! Iwan mo muna to, girl.
Ano, game na. Huwag kang magagalit. Di, Te, tatawa lang to. Te, pwede ka! Tingin Pwede na ka, doon. oh, tignan mo, oh. Pwede ka na mag-artista, te. Sa tingin Pwede mo. na. Gawin Ano? na. Game? Huwag kang... Game? Trabaho lang kasi. Ate! Pwede ka na mag-artista, oh. Sino dito? Pwede ka! Pwede ka, te! Pwede ka, te! Pwede ka! Pwede ka! Wow, mali! Wow, mali, te! Wow, mali! Pwede ka mag-artista, te! Pwede ka! Wow, mali pa rin! Wow, mali pa rin! Wow, mali pa rin! Excuse me, can I say something? Can I say something? Something. Can I say something? Something. Can I say something? Something. Excuse me, can I say something? Something. Can I say something? Again, can I say something? Something. Can I say something? Something. Excuse me, can I say something? Something. What? Something. I want to say something. Okay. No, here. I want to say something. Something. Excuse me, can I say something? Something. Excuse me, can I say something? Something. Something. Excuse me, can I say something? Can I say something?